Ийэ тыл норуот бэйэтин төрөөбүт тылын туһунан араастаан киэргэтэн, кырдьык да ким да былдьаабат, сүгэһэр буолбат баай буоларын бэлиэтээн эттэ ини, тыынна ини. Бэйэтэ тыллаах норуот, тыыннаах норуот диэн бэргэнник этиллибит эбит. Бүгүҥҥү көрсүһүүнү саха тылын уонна литературатын учуутала Венера Васильевна Даниловалыын кэпсэтиинэн саҕалыырбытын көҥүллээ. Венера Васильевна, эйигиттэн бастаан ыйытабын, саха тыла атын омук тылларыттан туох уратылаайан санаҕын? Оттон саха тыла атын омуктар тылларыгар тэҥнээн көрдөхпүтүнэ, кини баай тыллаах-өстөөх былыргы түүрк тылыттан силис мутуктардар. Инньэ гынан кини оттон баай тыла-өһө биһиги олоҥхобутугар сөҥөн сытар. Ол иһин этэллэр буоллаҕа дии, олоҥхо тыла уолга тойбон диэннэр. Оттон саха тыла сайдар, билигин сайда турар диэн этиэххэ Саха тылыттан кэрдиис кэми кытта, дьылы-күнү кытта биллэн турар сайдар, кэхтэр диэбэт буоллахпыт дии. Кини байар, термин тылларынан байар. Олохпут оттон сайдыытын хаамыытынан ханнык баҕарар омук тылыгар киирии термин тыллар киирэллэр. Онон кини оттон ол сорох үөрэхтээхтэр этэллэр тыл онтон киртийэр дииллэр. Ол эрээри оттон термин тылынан ханнык баҕарар омук тыла эмиэ байар буоллаҕа дии. Ол киирии тылларыттан былыр былыргыттан термин тыла үөскүөҕүттэн Платон Ойуунускайдаахтан саҕалаан Алтан Сарыннаах эҥин термин тылларыттан сахатыта сахатытыы үлэтигэр элбэҕи үлэлээтэхтэрэ дии. Онно тылдьыт оҥорон сорох билигин киирбит тыл нууччалыттан киирбит тыл холобур билигин сахатыйан биһиги өссө улаханнык араарбат да буолуо баҕалаах. Билигин оттон туттар тылларбыт саха тылын дорхоонунан дорхоонугар сөп түбэһэн уларыйар. Холобур, дуоска, кинигэ, долбуур, ампаар, остуол диэн. Массыына. Аха, массыына. Туттар күннээҕи туттар тылбытыгар-өспүтүгэр оннук уларыйан киирэ сылдьар. Онто ааспыт үйэ саҕаланыытыгар Россияҕа 193 араас омук тыла баар диэн биллэр эбит. Ол тылынан толору кэпсэтэ сылдьыбыттар. Онтон тыл сүтэр куттала диэн баар эбит. Төрөөбүт төрүт тылынан 100 тыһыынча киһи кэпсэтэр эрэ буоллаҕына тыл тыыннаах буолуо диэн үөрэхтээхтэр этэллэр эбит. Биһиги билиҥҥи көлүөнэ сахалар уу сахалыы санааларын толору этэллэрэ буолуо. Оттон билиҥҥи ыччат биллэн турар кэпсэтии таһымыгар бэйэтин кытта бодоруһар. Онтон тыл үөрэхтээҕин, тылга уһуйулла сылдьар дьоннор биллэн турар суруйааччыларын буоллуннар да уус-уран тылы баһылаабыт дьон быһыытынан итиннэ хомоҕойдук саҥарар дьоннор устулууну сомоҕолуур уус тыллаахтар суохтар диэбэппит бааллар. Оттон били саха саҥалаах олоҥхобут баар эрэ баайбыт сайдар суоллаах дуо диэн ыйытыы баар. Олоҥхону иһиттэххэ сири-дойдуну ойуулааһын, оту-маһы, айылҕаны, майгыны-сигилини, онтон да атын кыылы-сүөлү, сылгыны, аты хоһуйуу наһаа баай уус тылынан мындырдык, ол гынан баран киһи өйдүүр гына кэпсэнэр дии. Билиҥҥин бу күҥҥэ олоҥхо эн санааҕар киһиттэн бэйэтиттэн айыллан тахсар кыахтаах да? Онтон билигин ийэ олоҥхоһуттар олох сүттүлэр, симэлийдилэр диэн этэллэр. Былыр былыргы олоҥхоһуттар оттон ийэ олоҥхоһуттар буолла айылҕаттан айдарыылаах үөһэттэн дьэ айыллан төрөөбүт талааннаах дьоннор. Инньэ гынан кинилэр били Олоҥхолуур олоҥхолоро, тыллара-өстөрө, били айылҕаҕа чугас, сиргэ-уокка чугас буолан, харахтарыгар тугу көрбүттэрин тута хоһуйан, ыллаан-туойан, олоҥхолоон ол тыл алыбыгар истээччилэрин угуйан эрдэхтэрэ дии, илин сэргээн истэллэр буоллаҕа дии былыргы олоҥхоһуту. Онуттан ол былыр били улуу олоҥхоһут кэллэҕинэ дьэ улахан ким улахан балаҕаннааҕынан онно мустан чугастааҕы алаастан дьэ мустан дьоро киэһэ буолан дьэ олоҥхону ол сыта-тура үс түүннээх күн истэллэр буолла ынньана-ынньана. Билиҥҥи курдук били кэнсиэрдэр, суохтар, театр суох, инньэ гынан дьон оттон тыл кэрэ эйгэтигэр умсугуйарын олоҥхонон таһааран эрдэҕэ дии. Онтон билигин билиҥҥи олоҥхоһуттар эдэр олоҥхоһуттар диэн этэҕин да эдэр олоҥхоһуттар хайдах тахсалларый диэн. Билиҥҥи тон оҕо олоҥхо эйгэтэ диэн олоҥхо эйгэтигэр улааппыт да олоҥхону кыра эрдэҕиттэн истэ истибит уонна ити араас уһуйааннарга олоҥхоҕо уһуйуллубут оҕолор олоҥхоһут буолан тахсыахтарын сөп. Ол эрээри оттон Хор атын да холобур суруйааччылара иһиттэххэ күннүк уурастыыра пахтыытыгар баар этэ дии. Мин Чээбийтэн олоҥхолорго үөрэммитим диэн. Олох Чээбийи били батыһа сылдьан истэр этим диэн. Онон кини эмиэ били кыра оҕо эрдэҕиттэн олоҥхону сэргээн истэн били олоҥхо эйгэтигэр киирдэҕэ дии. Онон олоҥхо эйгэлээх оҕо уонна оттон били талааннаах оҕо олоҥхоһут буолан тахсыаҕын билигин маннык көстөн сөп. Онон ол хас биирдии уһуйааҥҥа, дьиэ кэргэҥҥэ да оскуолаҕа ону олоҥхо олоҥхону истэр эйгэ үөскүөн наада. Олоҥхону били кулгааххынан истэр буолаан дии. Олоҥхо ырыатын-тойугун, тылын-өһүн кулгааххынан истэн иҥэринэр буоллаҕын дии. Оттон биһи кыра сылдьан Олоҥхону Дьулуруй Ньургун Боотуру Гаврил Колесов толоруутугар оттон пластинкаттан истэн улааппыт дьоннор буоллахпыт дии. Холобур, мин аҕам маҕаһыыҥҥа ол Дьулуруй Ньургун Боотур пластинката кэлбитигэр ону атыылаһан аҕалан дьэ иллэҥ буоллаҕына сылгытыттан кэллэҕинэ эбэтэр сылгыга барбат иллэҥ киһи этэ буоллаҕына ону биһигини иһитиннэрэр этэ. Ол холобур, ол 7-8 оҕотугар иһитиннэрбититтэн холобур, олоҥхо тыла-өһө баҕар миэхэ иҥэн хаалбыта буолуо диэн ол саха тылын учуутала буолуохпун эмиэ сөп буоллаҕа дии. Олоҥхону мин кулгаахпынан сэргээн истэн дууһабар иҥэринэн кини миэхэ ол оннук эйгэни үөскэттэҕэ дии. Уонна оттон мин мэлдьи аҕабын батыһа сылдьар этим. Сылгыһыттыыр эрдэҕинэ ону атыгар мэҥэстэр, ол олорон эрэ сахалыы мэлдьи ыллыыр этэ. Ат дэгэрэҥэр дэгэрэҥ дэгэрэҥ дарыан ыллыыр этэ уонна сахалыы туойар да этэ. Онуттан мин көхсүгэр олорон иһэр эрэн ол көхсүн иһигэр ыллыыр ырыатын истэн улааттым. Ити аҕам туһунан кэпсээбитиҥ. Аҕам холобура ырыа оруобар үөрэппит ырыатын күнү быһа ат үрдүгэр олорон лаҕа куллаҕын эбэтэ. Кини олоҥхоһуттары истибит, сахалыы ырыаны-тойугу тута сылдьар дьоннортон билбит, иһиллээбит, этигэр-хааныгар иҥэрбит киһи. Ол иһэн бэйэтэ айылҕаны хоһуйан сахалыы матыыбынан ыллыыр эбитэ үһү. Ааммыт гынар буоллаттан саха оҕуһун мииннэ даҕаны ырыаһыт оһоҕун иннигэр олордо да олоҥхоһут диэн этэ. 1999 сыллаахха ЮНЕСКО отутус сиэссийэтигэр ылыныллыбытынан, олунньу 21 күнэ норуоттар икки ардыларынааҕы төрөөбүт төрүт тыл күнүнэн бигэргэммитэ. Тыл сүтэр, ол аата норуот эмиэ сүтэр. Күн бүгүн Россияҕа элбэх тыл сүтэн симэлийэр куттала баар диэн үөрэхтээхтэр бэлиэтииллэр. Эн туох дии саныыгын? Оттон тыл сүттэҕинэ норуот сүтэр диэн сөпкө этэллэр. Тылы кытта биһиги үгэспит, культурабыт барыта сүтэр буоллаҕа дии. История. История эҥин барыта сүтэр. Тылга барыта олоҥхобутугар оттон бүтүн саха норуотун историята иҥэ сырыттаҕа дии баайа-дуола, үгэһэ, ырыата-тойуга, тыла-өһө. Инньэ гынан оттон олоҥхо аан дойду хаамай чулуу айымньытын айымньытын испииһэгэр киирбитэ элбэҕи этэр. Онон оттон ол биһиги тылбыт баар буоллаҕына саха норуота чэлгийэ сайдыаҕа, чэчирии сайдыаҕа диэн эрэнэбит. Онон ийэ тылбытын атарахсыппакка, көйгөтүппэккэ кини сайдарын туһугар хас биирдии киһи, Хас биирдии төрөппүт, хас биирдии ыал ытык эбээһинэстээх дии саныыбын. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүкэтэр. Иитиллибит ийэ тылбыт ииннэҕэс сири имэҥиттэн-быйаҥыттан ибиирэн биэрэр. Дмитрий Семенович, эйигин төрөөбүт төрүт тыл күнүнэн эҕэрдэлиибин. Кырдьыга да төрөөбүт тылбытынан кэпсэтэ олорорбут ураты курдук. Киһи киэҥ туттуох, үөрүөх курдук. Үтүө күнүнэн диэххэ, биир дойдулаахтарбытыгар саха норуота биир саарын киһитэ итиэ курдук сыаналаан ааттаатахха сыыһа буолбата буолуо, Христофор Максимов үбүлүөйдээх 105 сыллаах ырыа тэрээһиннэрин туһунан кэпсэтиини саҕалыахха. Дэгэрэн ырыа саха фольклорун саамай дьоҥҥо тиийимтиэ, чугас көрүҥэ дуу диэммин эн хайдах көрөҕүнүй? Сөпчө бастатан туран үтүө күн буолуохтун. Бу сулҕаччы дьонун сэргэтин эһэргэ бэстэри бу үтүөкэн күммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Бу улуу ырыаһыт Хрустопор Махсыымап бы кытта кини айымньытын нөҥүө кинини билсиэхпиттэн ылта бу сири-дойдуну хайда эрэ аймахтарым курдуктаа кэнникинэн Ханыыр буолан эрэбин, онон күн-дьыл аастаҕын аайы күндүтүйэн иһэрдиэххэ. Оттон саха барахсан былыр-былыргаттан үлэлии-хамсыы, олох олорорун устатын тухары ыллаан-туойан кэллэхтэрэ дии. Тыһыынчаннан сылларга өбүгэлэрбит барахсаттар бүлүгэрдээх уустук айылҕалаах сиргэ-уокка. Ол олороннор, биллэн турар, бу олох туһугар мөккүөр кэмигэр кинилэр ыллаан-туойан санааларын аралдьытынан, өйдөрүн-санааларын сытыылыыр кэмнэригэр кинилэр ыллаабыт-туойбут буолуохтаахтар диэн оттон киһи бүтэйдии сэрэйэр. Онон тоҕо мин интэн саҕалаатым диэтэххэ, саха уопсайынан икки ыллыыр ньымалаах диэн биһи дьоҥҥо-сэргэҕэ мэлдьи кэпсиибит. Ол курдук буоллаҕына дьиэрэтии, дьээһээ буоһа диэн, Уонна ыла биирэ дэгэрэҥ диэн. 1957 сыллаахха быһаарыылаах тылдьыкка сурулла сылдьар. Дэгэрэҥ ырыа диэн бу аныгы дэриэбинэ ырыата диэн. Сөп? Ону былыр диэххэ, биһи эһээлэрбит, эбээлэрбит олоҥхолуур этилэр батта. Бу олоҥхобут икки ньыманнан толоруллар. Дьээһээ буоһу диэн тойук уонна дэгэрэҥ. Ол аата буоллаҕына, холобура, аньыы бухатыыра туойар, абааһы кыыһа ыллыыр, абааһы уолун ырыата туойар даҕаны, тойуктаах ырыалаах диэн. Онон буоллаҕына, ханнык баҕара олоҥхо олоҥхотуттан тутулуктаах. Мин быһа холуйан көрдөхпүнэ, 78 бырыһыана. Өссө сорох түгэннэргэ тоҕус бырыһыана бу дэгэрэҥ ньыматынан толоруллар олоҥхо. Норуот ырыата буолла, народнай ырыа ньыматынан толоруллар. Онтон дьэ өрөбөлүүсүйэ диэн этиэххэ, оннук этэ. Онтон өрөбөлүүсүйэ буолбутун кэнниттэн Хаҥа былаас олохтонор. Бу былаас буоллаҕына бу олоҥхоһуттары уруккуну саха үгэһин улаханнык сөбүлээбэт, ойууннааһыны олох даҕаны бобор. Ол кэмҥэ буоллаҕына саха дьоно ыччаттара бу нууччалыы хаҥа былаас олохтонон дьэ нормальнаах олохтор холкуостар эҥиннэр тэриллэн баралларын саҕана туохтууллар. Ити нууччалар хаһаахтар ырыалара да нууччалар да мин дьаамсыктар этэбин. Дьаамсыктар, хаһаахтар ырыаларын туруору тылбаастаан баран кинилэр матыыптарыгар олордоннор ыллыы үөрэнэллэр. Бу сүүрбэһис, отутус, төрдүөнүс сылларга ыччаттар. Ол туһунан Марк Николаевич Жирков суруйбута баар. 36 сыллааҕы да. Бу саха ыччата билиҥ оччолорго сэһэриининэ саха ыччата сахалыы ырыатын сатаан ыллаабат буолла диэн ити эппитим курдук дьаамсыктар хаһаахтар ырыаларын туруору тылбаастаан баран ол матыыпка олордон ыллыы үөрэннилэр диэн сөп итини аастыбыт онтон туран 57 сыллаахха быһаарыылаах тылдьыкка этиллэр Бу дэгэрэҥ диэн, дэгэрэҥ ырыа диэн аныгы дэриэбинэ ырыата диэн. Ону ыллаана сүүрбэччэ сыллааҕыта Бастаан быһаарыылаах тылдьыкка көрөн бараммын испэр улаханнык өһүргэнэ санаабытым. Үлүгэрдээх олоҥхолоох буолуохпут ини, үлүгэрдээх оһуохайдаах, үлүгэрдээх тойуктаах буолуохпут ини уонна хайдах ити дэгэрэҥмит дэриэбинэ ырыата буолан хаалла диэн. Ону ыллаҕына кэлин хонук ааспытын кэнниттэн билигин толкуйдаан, эргитэн толкуйдаан көрдөхпүнэ, оччолорго даҕаны, билигин даҕаны быһаарыылаах тылдьыкка саамай сөпкө хоруйбуттар эбит. Чуона дьоно ыйдахтара, мээнэ дьон буолбатах буоллахтара. Тоҕо? Тоҕо диэтэххинэ, ити эппитим курдук, сүүрбэһис сылларга атын ырыаны ыллаан барбыттар эбит ыччаттар. Аха. Ол гынан баран ыллыыр ньымаларын хорох истиилин хахалыы ити дэгэрэҥ туоҕун истиилин хаалларбыттар гынан баран нууччалыы эттэххэ синтезтэммит ырыалары ыллыыр буолан барбыттар. Ону мэлдьи этээччилэр да урут биһи оҕото эрдэхпитинэ оо дьэ бу хахалыы биир да киһи ыллаабат хаха ырыата эҥин диэн оҕонньоттор этэр буолаллар. Ону кинилэр бу сүүрбэһис сылларга атыҥырыы иһиттэхтэрэ дии. Бу ол хаһаахтар туохтар ырыаларын туруору тылбаастама ыччаттар ыллыылларыгар да. Ол иһин маннаҕына инньэ диэн, онон бүөһэн сэттэ сыллаахха инник диэн киирэн турар бу дэгэрэҥ ырыа диэн. Ол гынан баран бу билигин биһи туттарбытыгар дэгэрэҥ диэн тылы биһи туохтан өйдүөхтээхпит научнай термин быһыытынан Эдуард Алексеев билигин ити Канадаҕа олорор да ону кытары Галина Алексеева диэн музыковедтар ХХ-ҕа киэҥник биллибит туохтар музыковедтар киллэрбит терминнэрэ наука тыла ону холобура биһиэн биһикки кыттыбытыгар дэгэрэҥ ырыа диэбэххэбит да холобура норуот ырыата диэн кэпсэтиэхпитин сөп этэ буолла ол иһин ити дьон буккуллар бу дэгэрэҥ диэн хантан кэлэн хаалла диэн а так туох буолла дии бэйэбит норуоппут туох буолла дии ырыата ол гынан баран холобура урукку дэгэрэҥ биһи өбүгэлэрбит ыллаабыт дэгэрэҥ ырыалара уонна билигин ыллыы дэгэрэҥ ырыаларбыт уратылаахтар тоҕо диэтэххинэ историческай кэрдиискэ кэрчиктэри аастахпыт да ол туох уопсайынан ханнык баҕара норуот ырыата кини историятын кытары олох ыкса сибээстээх. Биһи холобура бу өрөбүлүүссүйэни, гражданскай сэриини, Аҕа дойду сэриитин, ол кэнниттэн ити хопкуостааһын, хопкуостааһын хаҕанааҕы норуот олорбут олоҕун ааспатахпыт эбитэ буоллар, бу билигин илдьэ сылдьар ырыабыт арыый атыннык иһиллэр буолуо этэ диэн өйдүүбүн сөп. Онон буоллаҕына холобура Дэгэрэҥ диэн тугут диэҥҥэ буоллаҕына мин этиэм этэ туох диэн. Холобура ханнык баҕара аска нууччалыы эттэххэ ингредиент диэн баар да мииҥҥэ хаппыысталаах буолуон сөп, хортуоскалаах буолуон сөп, өссө туустуоххун сөп, тугу баҕарар кутуоххун сөп да эбии туохтаан. Ол курдук бу саха ыллыыр билигин дэгэрэҥ диэн этэр ырыабыт буоллаҕына ингредиенэ дьиҥинэн элбэх. Биһиги күн бүгүн буоллаҕына бу умна сыһан бараммыт саха эстрадатыгар бу дэгэрэҥ диэн өйдөбүлү киллэрдэ. Холобур бу Христофор Максимов фондата. Ол олох улахан ыраттан, улахан дьиҥинэн үлэттэн таҕыс киирдэҕэ дии. Уонна буоллаҕына холобура бу дэгэрэҥмит ити эппитим курдук үрдээх элбэх ингредиеннээх. Ону билигин буоллаҕына биһиги эстрадабытыгар пока диэххэ дуу хаамай сүрүнүн тэтимин булаһатыыбыт. Сорохтор буоллаҕына өссө булбакка даҕаны ыллыыллар. Ону таһынан өссө элбэх холобура киһи киһи буоларыгар туох наада? Кини кэргэннээх буолуохтаах, дьиэлээх буолуохтаах, уоттаах буолуохтаах да, үлэлээх, хамнастаах буолуохтаах диэн холобура элбэҕи киһи ааттыырбат да. Ол курдук дэгэрэҥҥэ эмиэ холобура саха тыла тылын чуолкайдык иһиллиэхтээх, бу сахалыы саҥарар дорҕоонуҥ, бу мелизмиҥ, сыркылыһаҕыҥ эҥин диэнин барыта маннык быраабылалардаах тэҥинэн элбэх баай. Сөп? Ону барытын баһылаабыт киһиннэн биллэн турар Христофор Трофимович Махсыымап буолар. Кини саамай-саамай улахан үтүөтэ диэн холобура бу Кини бэйэлэрин өбүгэлэрин төрүттэрин да олоҥхону, олоҥхо ырыатын, тойугун, оһуохайын барытын истэн кэлэн баран бу сыанаҕа, эстрадаҕа байааннаах тахсан ыллаабыт. Ол аата буоллаҕына саха ырыатын эстрадаҕа киллэрбит чулуу дьоннортон биирдэстэрэ. Ол аата буоллаҕына саха ыллыыр ньыматын бу эстрадаҕа киллэрбит киһи. Тоҕо улуу диибиний? Улуу диэх сорох дьоннор билигин этэллэр киһини бары дэ, киһи барыта улуу улуу диэн. Тоҕо диэтэххэ чахчы улуу. Ол улуута диэн туохха сытарый диэтэххэ ханнык баҕара норуот туоха диэххиний айымньыта сүтэр. Өскөтүн бу айымньыны дьүһүнүн уларытан дуу, тэтимин уларытан дуу, бу аныгы олоххо сөп түбэһиннэрэн киллэрбэтэххинэ, бу айымньы эбэтэр былаана искусство көрүҥэ сүтэр дьылҕалаах. Ол аан дойдуга элбэх оннук холобур баар буолла сөп. Ону холобур мин культуролог киһи буоларын быһыытынан холобура философия, культура туһунан философия инньэ диэн этиллэр. Холобура, биир культура атын көрүҥнэнэн бу аныгы үйэ тэтимигэр сөп түбэспэтэҕинэ бу эстэр дьылҕалаах диэн. Ол иһин буоллаҕына бу биһиги олоҥхобут, тойукпут, ырыабыт күн бүгүнүгэр дылы бу эстрадаҕа толорулларыгар хаамай улахан этиини оҥорбут киһи диэн эстрадаҕа саха ырыатын тойугун олоҥхотун эстрадаҕа таһаарбыт киһи. Ол иһин мин кинини улуу диэн ааттыыбын. Махтал, Дмитрий Семенович. Онтон саха тылын бүгүҥҥүтүн туһунан туох санаалаахтый? Вот эһи билигин ити ырыа курдук эмиэ да холобура Иккиэн биир ситимнээх буоллахтар. Бу ырыа, тойук, тыл да ханнык баҕарар норуот тыллаах буоллаҕына кини норуот буолар диэн буолар. Сөп. Аны бу тылын тугунан көмүскэнэрий норуот? Кини ырыатынан, тойугунан көмүскэнэр. Бу ырыа, тойук бу норуот тылын куйаҕа диэххэ наада. Онон өскөтүн эн тылгын мөттөттөххүнэ ол аата бу норуотуҥ куйаҕын мөттөтөҕүн. Киирии культура төһө баҕара холобура алдьатыытыгар көмүскэнэриҥ суох буоларга тиийэр. Онон былаана күн бүгүнүн атын омуктарга холоон көрдөххө үчүгэй курдукпут буолан баран оттон миэхэ өссө үчүгэй буолуо этибит өскөтүн бу куорат сиргэ кэнники кэмҥэ кэтээн көрдөххө да улуус кииннэригэр букатын сахалыы билбэт оҕолор баар буолбуттара биллэн турар киһи ини ытырыктата саныыр. Дьиҥ норуот, дьиҥ сахалыы санаалаах ырыата тойуга дэгэрэн сайдыаҕа, холобур хоһоон суруллан ырыа буоллаҕына үйэлээх өлбөт-сүппэт суолланар диэччилэр. Ол тэҥэ саха сахалыы ырыа хайдах сүтүөҕэй? Ол аата инникилээх, сайдар суоллаах буолуоҕа дии саныыгыт дуо? Баар бөҕө буолла. Мин хайда эрэ эрэнэбин. Тоҕо диэтэххэ, төрдүгүн саха тутан хаалла диэн өйдүүбүн сөп. Төрдүн, бу кини тылын-өһүн, бу кини омугун уратытын өйдөөн хаалла. Төһөннөн дириҥник чугаһыттан тутаҕын, оччонон эн уһуннук эн культураҥ уһун үйэлээх буолар. Онтон үрдүнэн аннынан быһа холуйан холуйда атын омуктарга көрдөххө да натур философиялара ол аата ыллана хака токкуйа суох. Иһээ бу олоҥхобут арай суох буолбут. Бу хахалыы сиэрбит туоммут суох буоллун, быһыахтарбыт суох буоллуннар, бу биһи хантан бу орто дойдуга кэлбиппитий диэн өйдөбүлгэ биһиги киммитий диэн өйдөбүлбүт барыта биһиэнэ толору. Онон буоллаҕына үйэттэн үйэҕэ механикпар өскөтүн төннөн кэлэммит, ол онтон нууччалыыта источник да ыккыс утах ылынаммыт онон ылар буоллахпытына механикпар олох хаһан эмэ үйэлэр тухары өссө даҕаны кэлэ туруо. Өскөтүн ахсааммыт өссө даҕаны кыралаан да буоллар эбиллэ турар буоллаҕына. Наһаа үчүгэй махтал, эппиккит иһин уонна оттон эһи бар дьоҥҥо баҕа санааҕытын. Бар дьоҥҥо баҕа санаа. Бар дьоҥҥо баҕа санаа диэ. Бар дьоҥҥо баҕа санаа диэнтэн биир буоллаҕа дии. Эһэ. Этэҥҥэ буолуҥ диэн, доруобай буолуҥ диэн, үйэлээҕи оҥоруоҕуҥ диэн, үйэлээҕи ыраланыаҕыҥ диэн. Махтал. Дмитрий Семенович, эһигинэн сирэйдээн дьиэ кэргэҥҥэр, чугас дьоҥҥор, доҕотторгор дьиҥ, чэгиэн туругу, ситиһиини, сырдыгы, аҕыс айыыкыт аргыстастыын, сэттэ иэхсиккит эҥэрдэстиин ырыа курдук үйэлээҕи дойдуҥ дьонун аатыттан баҕа санааны эттэҕим, тиэртэҕим буолуохтун. Махтал. Ити Венера Васильевна аҕабын кытта акка мэҥэстэн сырыттахпына аҕам дэгэрэҥ дэгэрэҥ ниир тойуктуур атынан баран иһэн ырыа ыллыыр сахалыы этэ диигин дии. Ол ырыаны кини нойосуус кимтэн үөрэппэтэх бэйэтэ хоһуйар эбитэ буолуо айылҕаны көрөн, кыылы-сүөлү, ыһылгыны, ынаҕы көрөн. Оннук буоллаҕа дии. Оттон саха киһитэ оҕуһун мииннэ даҕаны ырыаһыт оһоҕун иннигэр олордо да олоҥхоһут диэн этэллэр. Онон оттон ол миигин мэҥэстэн иһэн хараҕар тугу көрбүтүн тута хоһуйан ыллыыр буоллаҕа дии. Били дууһата, сүрэҕэ тугу этэрин ырыа оҥорон таһаарар. Ону ол тугу ыллыырын мин билигин чуолкай өйдөөбөппүн. Көннөрү туох тойук дорҕоонноро эрэ хаалбыттар. Оттон уонна били ыллыыр-туойар буолан дуу алгыһы эмиэ алгыстыыр этэ. Холобур, оттуу сырыттахпытына быстах былыт кэллэҕинэ дьэ кини хаттаһын быыһынан халбарыы, ядарай быыһынан антахтаа диэн өссө даҕаны элбэх тыллары этэр этэ. Көрдөһөр ол былыттан. Оччоҕуна кырдьык-хордьук былыппыт баран күдүҥҥэ били түһээри турар быстах былыппыт баран амма уҥуор баран түһэр этэ. Онон оттон тыл били иччитин тута сылдьар буолан буоллаҕа буолуо тыла оннук тиийэр этэ. То былыргылар этэллэр дии тыл иччилээх ох диэннэр. Онтон эн эһэн Миитэрээс кыратык отоһулбут ити диэки ситэри уус тыллаах. Оттон ол Миитэрээс буоллаҕына төрдө хоро буоллаҕа дии. Ол хоролор буола били уот уотунан эмтииллэр эбит. Уонна оттон ол хоролуу тылы былыргы билигин биһиги биһиги эрэ буолуо дуо олох умнуллан хаалбыт хоро тылынан саҥараллар иҥэрэллэр быһылаах. Хоро тыла били ойуун тойугар, ырыатыгар тойугар баар диэн суруйаллар дии. Ол оннук эмтиир эбит уот били тугу хататы хатата маннык саҕан эмтиир эбит үһү. Ол оттон эһэбититтэн аҕабытыгар бэриллибит буолуон сөп. Оннук тыл-өс, сахалыы тыл-өс ырыа тойук. Оттон аҕабыт мэлдьи били манна кулуупка буолар кэнсиэртэргэ олоҥхолуур этэ батта. Олоҥхоттон быһа тардыылар тойуктуур. Ити абааһы уолун ырыатын уонна сорук боллур ырыатын үксүн ыллыырын өйдүүбүнэ. Ону били оччолорго сахалыы ырыа-тойук олох биһирэммит кэмэ этэ буола сылдьыбыта батта дии. Уол онно били тахсан ыллаатаҕына ийэм кылыстар быһылаах этэ. Били кэнсиэргэ кыттарыгар этээччи били абааһы уолун ырыатын ыллаамаар, атын ырыатын ыллаар игин диирин били боборун өйдүүбүн ол гынан баран аҕам син биир тахсан тойуктуур, ыллыыр ол олоҥхоттон сорук боллуру ырыатын толорор эбит. Ото ол сорук боллур ырыата диэн мин урут билбэт этим. Билигин кэнники улаатан баран, били олоҥхону иҥин ааҕан баран өйдөөбүтүм сорук боллур ырыатын ыллыыр эбит Гаврил Колесов. Дьулуруй Ньургун Боотуртан ыллыыр эбит. Ол аата аҕам эйигин уруокка олордун эн саха тылын үөрэт, саха тылын оҕолорго үөрэтэр учуутал буолуон диэн такайбата, ол гынан бэйэтэ холобурун хайда эрэ тугу эрэ иҥэрдээбит. Оннук оттон уопсайынан тылга ханнык баҕарар тылга, ийэ тылга таптал дьиэ кэргэнтэн саҕаланар дии саныыбын. Били биһи кыра эрдэхпитинэ төгүрүк остуолбут тула олорон кэпсэтэр буолар диэбэт да. Били сахалыы дьэ киэһэ үксүн биһи кыра эрдэхпинэ миин иһэр этиэппэт да. Миин иһэ олороммут дьэ ким туох сонуннааҕын ирэ-хоро кэпсэтэр буолар этибит дии. Билиҥҥи ыал билиҥҥи эдэр төрөппүт оттон олох да тэтимэ буолуо бары ыксыыллар, тиэтэйэллэр. Уонна бу кэнники оттон WhatsApp эҥин наһаа үөдүйэн үксүн телефоҥҥа олорон кэпсэтэллэр. Ол WhatsApp кылгас тылларынан. Кылгас тылларынан инньэ гынан били тылга сыһыан эмиэ уларыйдаҕа дии. Ол эйгэ били ирэ-хоро сахалыы кэпсэтии мин санаабар сүтэн эрэр быһылаах. Ол сүтэр сүтэрин Оттон сүттэҕинэ сахалыы тыл-өс эмиэ сүтэр буоллаҕа дии. Оннуттан били эргэрбит тыл, билигин туттуллубат буолбут тыл баар диэн кэпсэтэбит батта. Оҕолор эн сиэннэргиттэн даҕаны көрөн билэрим буолуо. Билигин кыдама дуу, хадьымал дуу, тили ходуһаҕа сыһыаннаах ходуһа дуу, кырдал дуу, тоҕой дуу диэн ыйыттаххына араһата сиэннэрин билбэттэрэ буолуо. Туох буолла? Ото биһиги урут хадьымал саҕатын кыраабыллыыр хадьымаллаан диэтэххинэ өйдүүрү диэбиппэттэ. Онон биһиги төрөппүттэрбит кыра оҕо эрдэхпититтэн батыһыннара сылдьан хара үлэҕэ үөрэттэхтэрэ дии. Ол үөрэнэ сылдьаммыт биһиги тылы-өһү барытын иҥэринэ сылдьар буоллахпыт дии. Оттуу, оттуу бардахпытына отчут били туга эбиэт кэмигэр омурхан Омурхаҥҥа араадьыйаҕа туох кэлэр да батта оччот омурхана. Он кэнсиэрт, ырыа-тойук, кэпсэтии, сахалыы кэпсэтии, ситии. Ол онуттан истэр балахпыт дьаһыы олороммут. Күннээҕи олоххуттан, тутулгуттан, үлэҕиттэн-хамнаскыттан тутулуктаах буолла диир. Тыл, аһаа тыл барыта онтон тутулуктаах дии саныыбын. Дьиэ кэргэҥҥэ эйгэ, ол сахалыы эйгэ үөскээһинэ, билигин туттуллубат буолан эрэр тыл-өс, биһиги айылҕаттан тэйэн эрэрбит, сиртэн били сир уонна илии үлэтиттэн, хара үлэттэн тэйэн эрэрбит ити барыта биһиги тылбытыгар дьайар дии саныыбын. Культура диэн киэҥ өйдөбүл баар. Манна музыка бастакынан киирэ сылдьар. Саха сирин норуоттарын музыкальнай баайын түмэн көрдөрөр түмэл директора биир дойдулаахпыт Мария, Мария Ильинична Корнилованы кытта сонун кэпсэтиини көрүөҕүҥ, кыттыһыаҕыҥ. Үтүө күннэн убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо уонна Аммабыт улууһун дьоно-сэргэтэ. Бүгүн биһиэхэ уһулуччулаах күн үүннэ. Ол курдук хас биирдии сир үрдүн норуота бу туспа культура, история, орто дойдуга олох олорор сиэр-туом уонна, биллэн турар, тыл. Бэйэтэ тыллаах норуот, тыыннаах норуот. 1999 сыллаахха ЮНЕСКО отутус сессиятыгар ылыныллыбытынан олунньу ый 21 күнэ норуоттар икки ардыларынааҕы төрөөбүт төрүт тыл күнүнэн бигэргэммитэ. Тыл сүтэр күн бүгүн Россияҕа 136 тыл сүтэн симэлийэр куттала баар диэн үөрэхтээхтэр бэлиэтииллэр. Ол курдук бүгүн мин музей музыки ыалдьыттыы кэлэн олоробун. Үтүө күннэн Мария Ильинична туох кэпсиэ диэн өбүгэлэрбит тылларынан эйигин кытта кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Үтүө күннэн. Эн үлэҥ тэрилтэн туох ханнык үлэлээн олороруй, тугунан дьарыктанарый уонна дьоммутугар ирэ-хоро кэпсиэххэ. Александра биһиги музейбыт толору аата Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейа диэн буолар. 1989 сыллаахха экспонаттары хомуйуунан саҕалаан общественнай музей быһыытынан үлэлээбитэ. Онтон ровно 30 сылланара өттүгэр государственнай статуһу ылбыта. Ол иһин быйыл биһиги музейбыт 30 сыллаах юбилейа иилээн-саҕалаан тэрийбит киһибитинэн буолар республикабытыгар убаастанар, ытыктанар биллэр киһи Аиза Петровна Решетникова. Кини бүгүн күҥҥэ диэри үрдээх үчүгдүк үлэлии-хамныы сылдьар. Музейым үлэһиттэрин билиһиннэрэр буоллахпына, 13 киһи билигин тутаах үлэһиттэр буоланнар музей үлэтин үрдээх үчүгдүк тэрээһиннээхтик үлэлэтэ сылдьаллар. Ол курдук музейбытыгар үс отделлаахпыт. Ол курдук то бастакытынан алгыт буолар администрация, онно икки киһи, научно-фондовай отделбытыгар икки главный хранитель уонна хранительгэ көмөлөһөөччү уонна музейно-образовательный отдел. Музейно-образовательный отдел оттон биллэрин курдук республикаҕа республиканы кытары тэҥҥэ туох баар тэрээһиннэри тэрийээһиҥҥэ барытыгар сүүрэн-көтөн үлэлиир, туох баар программаларбытын, методическай пособиеларбытын оҥоруунан дьарыктанар. Вот. Онтон музейбыт сыалынан-соругунан буолар ити аатыгар этиллэ сылдьарын курдук именно олохтоох омуктар традиционнай культураларын, сиэрдэрин-туомнарын, обрядтарын, обычайдарын үөрэтиинэн, сырдатыынан, тарҕатыынан дьарыктанар. Ону таһынан музыка диэн ити ааппытыгар этиллэ сылдьарын курдук, Биһи фольклортан хаҕалаан самодеятельнай музыкальное искусство, онтон профессиональнай музыкальное искусствоҕа диэри үөрэтиинэн сырдатынан дьарыктанабыт. Вот. Олус үчүгэй. Саха тыла билигин байан тупсан иһэригэр туох саамай көмөлөөх буолуох этэй? Онтон ыһаныахпар манна толкуйдаан көрдөххүнэ тыл сүппэтэ диэн ол аата холобура бу билигин биһиги холобура ийэ-аҕа буола сылдьар төрөппүттэртэн сүрдээх улахан тутулуктаах. Ол курдук төрөппүт оҕотун кытары сахалыы кэпсэтэр буоллаҕына, оҕото холобура сахалыы тыллаах детсадка сылдьар буоллаҕына, сахалыы тыллаах оскуолаҕа үөрэнэр буоллаҕына, дьэ биһи тылбыт инники кэскиллээх диэхпин баҕарабын. Онтон холобура төрөппүттэн төрөппүт бэйэтэ ол ону тутуспат буоллаҕына, соответственно биһи холобура бу кэнчээри ыччаппыт тылын умнар буоллаа дии. Саха суруйааччыларыттан ким айымньыларын сөбүлээн ааҕаҕытый? Онтон оҕо сылдьармын, ити Булҕаччыга олорон эрэммин библиотекабын санаан кэллим. Аҕыйах штукалаах табыллар дьиэбитигэр библиотекалаах этибит. Суорун Амаллаан кэпсээннэрин наһаа бүлүүр этибит. Онно эбээбит барахсан оччолорго кырдьаҕас аҕабыттан тахсыбыт. Эбээ Маайа киниэхэ ол Суорун Амаллаан кэпсээннэрин ылан ааҕар этим. Далан кэпсээннэрэ бааллара этэ үрдээх үчүгэй, онно эмиэ били түбэлтэ курдуктарын олуна ааҕар этибит. Онтон бүгүн күҥҥэ били кинигэни тутан көрөргө именно биһи холобура үлэбитин кытары сыһыаннаах темалары көрдөөрүбүт ол материаллары именно тугу эрэ чинчийэр буоллахпытына холобура ол кинигэлэри илиибитигэр ылабыт. Но ким Дмитрий Федосеевич Наумов «Деревням барахсан» диэн кинигэлээх ди. Ону ити выпускам бириэмэтигэр бу кэнники именно аахпыт аахпытым диэммин именно бу сынньана сатаммын аахпытым диэммин кини ол көрдөөх кэпсээннэрин наһаа билээбитим. Эн оскуола сааскыттан билиҥҥи оҕолор саха тылын төһө билэллэр диэҥний? Онтон мин дэриэбинэҕэ улааттаҕым. Дьэ, аны дэриэбинэҕэ улаана нууччалыы тыллаах диэн мин өйдүүрбүнэн нуучча Галя диэн баар этэ. Галина Николаевна Иванова диэн Галина Николаевнаны эрэ били холобура олохтоох таҥара курдук атын тыллаах били киһи диэн көрөр этим. Оттон онно нуучча тылын уруогугар Альбина Федоровна уруогугар үрдээх үчүгэй биһи холобура нуучча тылыгар үөрэнэр этибит. Онтон атын наар бары сахалыы кэпсэтэр буоллахпыт дии. Онтон холобура билигин бу маны куоракка олорон көрдөхпүнэ туох быһалаах диэхинэ куорат оҕото уонна тыа оҕото холобура бүгүҥҥү күҥҥэ тэҥнэспиттэр быһалаах диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргин оҕо интернет нөҥүө, ютуб нөҥүө бириэмэтин атаарара наһаа элбээтэ. Ол иһин булаҕына дэриэбинэ да оҕото, бу куорат да оҕото бары нууччалыы тылга мин санаахпар үксүн көстүлэр диэхпин баҕарабын. Мария Ильинична онтон эһиэхэ бу сылга туох былааннааххытый? Бу холобура тыл күнүнэн даҕатан этэр буоллахпына, бу именно тыл күнүгэр биһиги саха буоларбытынан киэн туттабыт, саха тыллаах буоларбытынан киэн туттабыт. Ол эрэн биһи музейбит былаана олохтоох омук тылын, традиционнай культуратын барытын сырдатыынан, үөрэтинэн дьарыктанар буолан, бу күн холобура мин бу ровно бу күн Чокурдаахха Аллайыха улууһугар биһиги музейбытын кытары тэҥҥэ этнокультурный центр Чокурдаах диэнэ билин тэрээһин ыыта сылдьаллар анараатах. Биһи музейбытын кытары тэҥҥэ мероприятиеһы. Бу буоллаҕына именно тыл күнүгэр аналлаах кинилэргэ декада буола турар билигин эбээн тылын, культуратын декадата буола турар. Ол иһин мин буллаҕына этиэхпин баҕарабын бу тыл күнүгэр биһиги сахабыт эрэ тыла буолбакка, бу олохтоох омуктар хас биирдии норуот тылын умнубакка, киһи холобура сүрэҕэ ыалдьар, билигин холобура бу аҕыйах ахсааннаах омуктар тыллара сүтэн эрэр диэн, ону сүрдээх үчүгэй билин үлэлэр бара тураллар, сөргүтүү, үөрэтии уонна бу инникитин хайда турарын курдук. Ол иһин холобура биһиги Оттон мин этиэм этэ именно бу тыл уопсайынан бүппэтигэр уонна көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэрин курдук. Онтон быйылгы сылбытыгар биһиэхэ былааммыт киэҥ, ол курдук биһи 30 сыллаах юбилейбит буолар. Бу ыам ыйын 10 күнүгэр музейный, музейный пикник. Обычно хас сыл ахсын ыытыллар. Аан дойдутааҕы музейдар күннэрэ. Бу күн булаҕына биһиги музейбыт историятын көрдөрөр көрдөөччү выставка тэриллиэҕэ уонна музейбытыгар хара аһыллыаҕыттан бүгүн күҥҥэ диэри үлэлии сылдьар дьоммут туһунан сырдатыахпыт. Онтон юбилейдаах киэһэбитин хэтиннии ыытыахпыт. Онтон мин холобура ити былааммытын эйиэхэ били таһаартаран биэрбитим. Онон көрөҥҥүн үчүгэй билсиэн буоллаа дии. Уонна буоллаҕына туох быйылгы ылбытыгар уонна кэлин да сылларга мин холобура дэриэбинэм бу музыкаҕа, фольклорга сыһыаннаах дьоннорун тэрээһиннэрин тэҥҥэ бииргэ биһи музейбытын кытары тэҥҥэ үлэлээн сырдатыахайын, тарҕатыахайын диэн баҕарабын. Оннуттан быйылгы сылга иһин былааннары оҥоһуннубут дьэ, эһиилги сыллары эмиэ иһин көрдүбүт. Ол иһин биһиги музейбыт аана хаһан баҕара аһаҕас, дьоммутун сэргээбитин үрдээччи үөрэ-көтө көрсүөхпүт диэн этэбин. Махтал. Мария Ильична эйиэхэ үлэҕэр, дьиэҕэр-уоккар сылааһы, кэрэни, дьолу уоннаттан бу биир дойдулаахтарын ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун, кэпсээҥҥит иһин улахан махтал. Баһыыба. Эйиэхэ эмиэ улахан махтал. Саха саҥалаах барыта сэргээн, сөбүлээн истэр ырыаһытын Байбал Павел Семенов тылын сэргээн истиэхэйиҥ эрэ. Үтүө күннээн Павел Степанович эһигини бу төрөөбүт төрүт тыл күнүнэн итинник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит уонна эһигиттэн вопрос ыйытыахпын баҕарабын. Эһиэхэ саха тыла уонна саха кэскилэ диэни туох туох дии саныыгытый? Туох диэн холобура этиэхпин сөбүй? Оттон билиҥҥи бириэмэҕэ уопсайынан биһиги сахабыт тыла сүрдээх бу сүрүн боппуруос буолла дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ билиҥҥи бу техника сайдыыта, телефон кэлиитэ, интернет кэлиитэ биһиги кэлэр кэнэҕэски кэнчээри ыччаттарбыт саха тылын саҥаралларыгар сүрдээх ыарахаттары уонна мэһэйдэри үөскэтэр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ оҕолор бары телефон тута сылдьаллар, ютуб көрөллөр уонна онтон үөрэнэллэр, бары нууччалыы саҥарар буоллулар. Онон буоллаҕына билиҥҥи кэлэр кэнэҕэски ыччаттар даҕаны уопсайынан саха тыла бу биһиги бэйэбит сахабыт омук буоларбыт быһыытынан сахабыт тыла сүппэтин туһугар биһиги күүстээх үлэни ыытыахтаахпыт диэммин хайдах эрэ саныыбын. Онон билиҥҥэттэн дьиксиниэххэ, бэлэмнэниэххэ наада дии саныыбын. Сахабыт тыла өттө даҕаны омук омугунан сүтэр. Ол куттала баар, онон буоллаҕына тыл диэн оттон саамай биһиги бэйэбит омукпутун, биһиги сахабыт культуратын көрдөрөр биһиги тылбыт диэн үрдээх улахан буолар. Тыл уопсайынан ханнык даҕаны омукка тыл сүрдээх улахан оруолу оонньуур. Тылынан киһини эмтиэххэ төһө, тылынан киһини туох да гыныахха сөп быһыылаах. Ол курдук уопсайынан мин бэйэм айар киһи буоларым быһыытынан, ырыаһыт киһи буоларым быһыытынан ырыам үксүгэр холобура ырыа үксүн тылыгар болҕомтобун уурабын. Онон тыллаах киһи хаһан даҕаны охтон өлөн биэрбэт. Уонна буоллаҕына бу биһиги тылбытын сыаналыыр буоллахпытына, тылбытын өрө туттахпытына, бэйэбит культурабыт культурабытын онон көмүскүөхпүт дии саныыбын. Омукпутун көмүскүөхпүт дии саныыбын. Билигин наһаа элбэх атын сиртэн, атын дойдуттан омук бөҕөтө кэлэр. Онон буоллаҕа Сахабыт сиригэр сүрдээх киэҥ уларыйыы бөҕөтө буолла. Уопсайынан биһиги тылбытын кэлэр кэнэҕэски кэнчээри ыччаттарбытыгар хайаан даҕаны, хайаан даҕаны саха тылын билэр дьон гына үөрэтиэхпитин наада диэммин этэбин. Онон саха тыла туругурдун, саха тыла сүппэтин, саха тыла сүппэтин уонна туругурарын туһугар бары бииргэ үлэлиэххэ, бары бииргэ көмөлөөн кыһаллыахха диэммин ыҥырабын. Махтал уонна оттон баһаалыста баҕа санааҕын этиҥ да бар дьоҥҥор. Оттон баҕа санаам диэн хаһан даҕаны ыалдьымаҥ, сүтүмэҥ, уопсайынан буоллаҕына бу олоххо киһи сыаллаах-соруктаах, сылгыт сорукку туруоруммут баҕа санааларгыт, былааннаргыт барыта этэҥҥэ туолан истиннэр диэммин баҕа санаабыт этим. Павел Степанович, улахан махтал, маннык кэпсэтииҥ иһин. Оннуттан эһиэхэ бэйэҕитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-саргыны баҕарабыт. Итиннэ буолуо. Ырыа куттаахтар тылы кини араас дэгэтин талымастыыр буолан ини уус тылы эккирэтэн була сатыыллар, ол иһин тыл ис дьиҥин билэн, ону музыкаҕа холбоон бар дьоҥҥо тиэрдэллэр. Сөп Венера Васильевна эйиэхэ бүгүн кэрэ кэпсэтиигэ кыттыбыккар барҕа махтал. Сахабыт тыла байа турдун, сайда турдун, өлбөтүн, саха норуота чэчирии сайда турдун диэн баҕа санаабын түмүктүүбүт.